Con nuestro alisado libre de calor, conseguimos nutrir el cabello desde la raíz, aportando brillo y suavidad. El resultado, un cabello más sano y manejable, sedoso y con aspecto más denso. Además, la decisión que tomamos de alisar y realizar este corte nos ayudó, como veis, a disimular las zonas con menor densidad de cabello. Valora siempre con un profesional la mejor solución para ti.